Or voici que l'âge lance. Je n'implore pas merci, mais tandis que l'ombre avance, il me faut dire merci. Je paie mon dû sans attendre, le vent me signe un acquis. Chanter ce chant ou bien cendre, qu'il soit un trésor enfoui. Merci pour la joie ancienne, au vieux pays fatigué, ces plaies, ces croûtes qui saignent, au peuple, à la peuplerie, qui pense son mal, qui chante, vieux pays, table dressée, où lourd fourgon arrêté, plein de larmes odorantes. Merci, merci pour l'enfance, notre histoire à parfum soum, et pour la petite France, pour les mains jointes si doux pays, la paix, la confiance, 2000 ans de chemin creux, les souffrances, leurs souffrances, l'espoir et les gens heureux. À la jeune fille blonde, à jamais à moi mêlée, toutes ces luttes, ces frondes, et notre jeunesse ailée. La souffrance, tous ces chagrins enterrés, puis la sève et tout commence, le peuple, la peuplerie. Et la féconde révolte, la belle idée d'harmonie, belle fille ma récolte, ah, les beaux enfants pourris, les beaux blés, les beaux arpèges, la belle rafle de mots, nos âmes furent de neige, et ta tête au chant d'oiseaux. Beau pays, chanson ancienne, le peuple, la peuplerie, la joie plein la plaine, et la jeune fille en mai. Donnez-moi une femme triste, riche de ses amours déçus, la maison au bord de la piste, la bonne hôtesse, le lait cru, qui remonte chargée de pommes d'un jardin déjà dans l'hiver, qui ripe, qui aime les hommes et se souvient qu'elle a souffert. Donnez-moi une femme lente,
Donnez-moi des silences vrais. Donnez-moi, jamais qui ne mente, la vraie confiance, les j'aimais. Bruit d'horloge allant dans l'ombre, ce qu'on se fait comme raison. Chaland fidèle qui ne sombre jamais ton beau penchant si long. Huit feuilles de menthe, vieux meuble, vraie confidence, vrai café, belle et lourde comme un vieux meuble, donnez-vous soudain tout à fait. Ma main protège cette lampe, donnez-vous lente et j'y croirai. Il y a du gel à tes tempes, dans tes yeux monte une marée. Tout ment, tu sais, d'aller trop vite, au soupir jamais envolé. J'absous ta tristesse, j'hésite, donnez-moi cette voix voilée. Du mal que l'on vous fit naguère, vous me parlerez, vos amants, où vous vous tairez, puis la guerre, vous parlerez, tout ce qui ment. Les canonnades dans les plaines, les beaux gosses, les orphéons, derrière le rideau des peines, oh, miracle des abandons. Le manteau dans l'eau, le veuvage, jetez votre âge dans ce bal. Faites sarment de votre mal pour brûler. Prenez vos tourments. Dans un bureau conditionné, peut-être, il y aura eu une défaillance dans le calcul du compte des denrées, ou une maladie balancée dans la chaîne alimentaire par un comptable sans pouvoir. Il suffira d'une avarie presque minime pour que se casse une extrêmement flexible tige ou un miroir. Il suffira d'un signe dans le ciel, un oiseau immobile, ou trois fois rien de différent dans l'intime de l'air. Ce sera vers midi, il se fera un grand silence, et tout de suite, on entendra un cri de femme long, comme sorti d'une voiture accidentée dans un décor de pluie. On vous aura annoncé votre mort à la télévision. Il sera aussitôt et simplement trop tard. Trop tard pour tout, pour la colère et pour le cri. Trop tard pour la fuite et trop tard pour la révolte. Trop tard pour le dernier bateau et pour la lutte et pour la vie. La lumière s'éteint partout, les téléphones sonnent. Il souffle un joli vent vénéneux dans les hôpitaux déserts. Vous vous trouvez atteint par grappe et vous mourrez. Une réaction incontrôlable propage un gaz dans le ciel vert. La misère, elle vous son mufle, vous vous jetez sur les routes.
pour la grande scène de l'exode qui cette fois finira mal. Il n'y a plus de refuge au bout de la route, plus de route, plus de sens de la marche, plus de marche à suivre, plus de sens. À vous aller de plus en plus vite, certainement. À Lyon ou à New York, dans de grands avions impassibles, que lancent depuis des chapelles aseptiques des voies fabriquées. La misère, vous la visitez en club dans des pays exotiques, dans les appartements bourgeois qui ont l'allure des scènes de théâtre, où tout passe par le filtre du velours et de la convention. On manie l'argenterie, le mot d'esprit, le capital, et le concept, et surtout sans jamais presque hausser le ton. La bourgeoisie règne en papier crépon sur son royaume, sur d'elle-même, de sa technologie, de ses oreilles de coton. On ne sait pas trop où l'on va, mais qu'importe. Quand on accroche sur le rôle, on improvise et adieu vatte. Les mots sont vides que vous récitez, le théâtre donne dans les gréments, sur le ciel par en haut. C'est une sorte de bateau fantôme qui a dans ses cales quelques petits milliards de nègres qui ont peur. Monde factice au monde sans raison, monde fragile. Oh, qui vit follement de sa fragilité, qui trouve dans sa fuite un certain relatif équilibre. Et l'abîme comme un ventre attire les fous qui vont s'y tanner. Monde captif au monde sans amour, monde fragile. Braves gens qui vous êtes laissés drainer, je veux répandre la terreur comme une marée patiente. Il reste peu de temps pour sauver le monde et vous sauver. Il reste peu de temps pour la sainte colère. Je vous vois comme un cheval aux jambes brisées, les yeux fous qui cherchent à se lever, qui cherchent une aide dans le ciel vide autour de lui qui tourne et dans sa tête emballée. Peuple, ah, vous ne croyez plus beaucoup à l'amour ni à l'insolence. Si je dis peuple, pour voir derrière vous, vous vous tournez. Quel est celui que par ce vocable sur